Alhamdulillah wa syukrulillah wa la haula wa la quwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma la tu'akhidna in nasina aw akhtana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina amma ba'du. Ibu-ibu yang dirahmati Allah, alhamdulillah kita bisa bertemu lagi di kajian Dahliyah yang jadwalnya ganti sampai 2 kali karena kesalahan saya mboten kula lebokke ten tabel kula, akhirnya enten piyai tanglet kula rumusane kosong terus kula iseni. Terus terakhir lho Dahliyane urung. Nggih, ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Loh, mriki pun bayangke enten pertanyaan ten mriki. Wah, enten masyaallah. Pundi Bu? Kula tenggal ya. Ngajeng majeng mriki lho Bu. Nang maju Bu. Monggo, ingkang wingking ajeng. Nah, ini penting nih. Bang maju mulai Bu. Nggih, niki sing ditenggoni. Jane jenengan sanes ndamel nggih mboten napa le. Ini kan lumayan niku. Ini maju. Ini cek salah. Nggih, kita baca nggih. Yang pertama, bude saya usianya sudah 73 tahun. Disarankan dokter tidak boleh puasa dikarenakan punya penyakit lambung sudah parah. Dan setiap 3 jam perut harus diisi asupan makanan. Pertanyaan, bude makan setiap hari sekian kali dikalikan sebanyak tidak puasa. Nggih, mboten napa. Terus bude makan setiap hari sekian kali dikalikan sebanyak tidak puasa. Tetangga ada 4 orang fakir dan miskin. Bolehkah atau sahkah membayar fidyah berapa uang sebanyak 1 bulan dibagikan 4 orang? Terus ngeten, ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Al-Qur'an disebutkan pada ayat 184-nya ayyam ma'dudat, puasa niku harinya tertentu. Kemudian famangkana minkum maridun aw ala safarin fa iddatum min ayyamin ukhra. Siapa yang kemudian sakit atau safar kemudian tidak sanggup untuk berpuasa, maka boleh nggak berpuasa dan diganti dengan hari yang lain. Monggo maju mriki Bu, kosong Bu. Nah, tentu syarat untuk diganti dengan hari yang lain atau tidak puasa niku adalah tidak sanggup. Nah, tidak sanggup ini bisa penilaian pribadi atau penilaian dokter. Misalnya dengan kerja panas, terus kliengan ajeng semaput, ning mboten usah dadak kok dokter sik gitu kan. Malah bablas gitu kan. Maka ketika itu yang terjadi dengan membatalkan puasa mboten napa. Nah, kewajiban orang yang seperti itu mengganti di hari lain, faidatu min ayyamin ukhor. Tapi kalau konteksnya pengen pakai fidyah, maka itu harus penilaian dokter. Artinya buatan perasaan pribadi, tapi lebih ke orang yang ahli. Atau memang orang sepakat kalau ini sudah nggak sanggup, misal kayak kiai jompo atau itu. Nah, sehingga dalam konteks ini pun ada kata-kata dokter disarankan tidak boleh puasa. Berarti niku kita harus manut sama Pak Dokter atau Bu Dokternya. Sehingga dalam konteks ini perlu ditanyakan lagi apakah memang tidak puasa di bulan ini tok atau selamanya. Nek selamanya maka fidyah. Dalam pembatal puasa yang lalu niku kan enten orang-orang yang tidak wajib puasa, yaitu junun, orang gila, termasuk di dalamnya orang pikun, termasuk di dalamnya orang koma. Kalau komanya sementara, maka nanti pas sadar. Kalau gilanya sementara, nanti pas boten gila melih. Kalau pikunnya sementara, nanti pas boten pikun melih niku wajib berpuasa, mengganti yang lewat. Tapi kalau selamanya, maka mereka gugur kewajibannya. Berbeda dengan orang sakit. Orang sakit kan nggak gila, gitu. Sakit masih bisa diajak ngobrol segala macam. Nah, maka kewajiban puasanya sebenarnya masih ada.
Hanya saja karena dia nggak sanggup, maka dia nggak puasa. Nah, kalau nggak sanggup terus-terusan, maka diganti dengan fidyah. Jadi bedakan antara orang yang nggak puasa karena nggak sanggup sama nggak puasa karena hukumnya sudah tercabut. Kalau hukumnya sudah tercabut ya nggak puasa dan nggak bayar fidyah. Contohnya orang gila, orang pikun, ngajeng mriki Bu, tesih longgar. Mriki lho. Tak estu mriki. Mboten ana apa. Mungkin ngedangi yai lewat. Ngajeng mriki monggo. Mriki tesih saged 20 menit tesih saged mriki. Oke. Sehingga niki nek ajeng difidyai, maka fidyahnya ya 30 hari niku memberikan makan 30 orang boleh atau satu orang 30 kali. Jadi tergantung. Nah niki orangnya enten pinten niki wau, sekawan orang fakir di sekitarnya. Maka ya berarti nek 30 dibagi 4 ya ketemune pinten niku. Nek 7 kurang nek 8 punjul ya 8 berarti 8 kali. Jadi ngasih makan mereka 8 kali masing-masing. Atau bisa juga dikasih bahan pokok, ya, bahan makanan ini loh, setengah sok. Niku dikasihkan ke mereka. Berarti setengah ping 30 tibone 15 sok ping 3 kilo. Berarti 45 kilo. Nah niku ditum sekawan. Berarti wong siji niki angsale 11 kilo. Mungkin yang terakhir niki angsale 12 kilo. Ngoten nggih. Jadi niki carane ngoten niki. Kemudian pertanyaan yang kedua tanggal 2. Kalau diganti uang, kalau bahasanya niku fafidyatun ta'amu miskin. Jadi diganti dengan makanan. Jadi niku sama kayak Idul Fitri. Zakat fitrah. Zakat fitrah niku ketika jenengan serahkan langsung kepada orang yang menerima mustahiknya itu nggak boleh pakai uang. Misal nggih, jenengan mau nyerahkan ke si A, iki langsung metakeke, ora tak titip ke masjid langsung metakeke. Soalnya iki tanggaku, biasanya nek kau lewat masjid engko tanggaku iki kumanane sithik macam ngoten. Jenengan remen nek langsung diparingkan langsung ya. Nah, niku ketika jenengan serahkan langsung harus bentuknya bahan makanan, beras. Semanten ugi fidyah nggih ngoten. Nah, niki dalile dikiaskan ten kurban. Kurban niku jenengan sebagai sahibul kurban, ingkang gadah kurban niku mboten angsal wis aku daripada dadak tekan silir golek wedhus, dite wae tak dumke. Nah, niku mboten angsal. Kurbane mboten sah. Tapi yen tapine, nek jenengan istilahnya nitip ten masjid. Nah, waktu menitipkan ten masjid niku boleh ngangge arto, boleh pakai uang. Nah, kewajiban masjid harus membelikan bahan pokoknya. Kalau niku konteke fidyah atau konteke napa niku zakat fitrah. Dan masjid nggak boleh menggunakan uang niku nggih bangun masjid. Karena peruntukan fidyah niku nggih fakir miskin bukan nggih bangun masjid. Ngoten nggih. Termasuk zakat fitrah niku nggak boleh buat bangun masjid. Niki yang saya pelajari nggih. Artinya mungkin nanti nek ada yang belajar untuk membangun masjid nggih monggo niku pendapat yang jenengan pegang. Nek saya langkung saya ini nggak boleh gitu, karena memang yang namanya zakat fitrah niku dibahasakan oleh Nabi itu sebagai pembersih atas puasa kita yang mungkin di situ ada lahwun walahwun, ada sendaguro, ada apa niku ucapan-ucapan rofas, ucapan-ucapan kotor yang waktu kita puasa niku mengurangi pahala puasa. Harapannya niku bisa menghapus dosanya. Kemudian berikutnya, fungsi berikutnya adalah watu matun lil masakin sebagai memberi makan buat orang-orang miskin. Nah, ini kan hadis khususnya. Jadi hadis ayat tentang zakat ini kan zakat untuk 8 golongan. Nah, dikhususkan tentang Idul Fitri ini ada hadisnya niku, ada bahasa sebagai makanan buat orang-orang miskin. Jadi langkung sayanya kalau zakat fitrah niku tidak buat bangun masjid gitu. Nah, kemudian kembali ke situ tadi, ketika takmir menerima duit untuk fidyah atau zakat fitrah, maka harus dibelikan beras untuk diserahkan kepada orang-orang yang membutuhkan. Dan dalam pembagiannya mboten kedah terus diratake. Kadang niku ngapunten, masjid niku pun nampa saking piyai-piyai gitu kan. Terus diadai cilik-cilik 5 kilo napa pinten terus didumke rata melih gitu kan. Padahal sing jenengan gedhok pintune niku montore 3, omahe tingkat 3 gitu kan. Nah niku mboten berhak. Harusnya jenengan bagikan kepada orang-orang yang miskin saja.
Lah datanya dapat dari mana? Datanya nek niki pendapat kula nggih, dapat dari RT yang nanti sama takmir itu diverifikasi lagi. Misal saking RT enten piye kalih dosa, lah niku dicek melih. Kalih dosa niki tenan apa mboten gitu kan. Nah nek emang tenan kalih dosa, nah maka semua fitrah zakatnya itu yang masuk didum piai 20 niku wae. Lah enak no berarti entuke akeh. Lah napa jenengan kersa dadi wong ra duwe kan. Kan ngoten. Artinya ketika jenengan ngertos enten piai nyekel BPJS yang buat orang miskin niku nek kula nggih nek saged nggih ampun meri nggih. Wong niku nggih mang jatahe. Nah, jenengan apa kersa dadi wong ra duwe atau susah yang harus pakai niku harus menerima niku. Nggih, selama jenengan bisa mendapatkan yang lebih baik tentu itu lebih baik. Nah, lalu ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ketika misal nggih jenengan gadah putra atau gadah sederek ing luar kota, dugi mriki pun dalu sesuk Idul Fitri, niku nek dikeke masjid niku nggih mesake masjid eling ngedumke kapan, gitu. Langkung saene memang dumke piyambak. Semanten ugi fidyah nek jenengan kersa ngekeke piyambak niku langkung sae. Nah, tapi kok misal delalah niku kuatah, misal nganti sak ton ngoten. Nah niku masjid niku ampun menolak. Karena nek piyai ini kan ngedum piyambak nggih mboten sanggup. Terus nek ditolak nggih malah mesake mengke mboten dadi zakat fitrah. Solusine pripun? Diakadke rumiyin. Masjidnya nopo sih, yo nggih kula tampi niku 1 ton nggih. Sakniki barang ten pundi utese ten dalem nggih, mungkin bar salat kula pendet. Ning niki kita akadkan dulu nek niku jenengan serahkan saya terima. Nah, karena kewajiban membagi itu adalah sebelum sholat Id, maka takmirnya harusnya nggih mengakadkan juga kepada mustahiknya. Nah, mustahiknya sinten sing ngersake 1 ton ya, mungkin golek pesantren apa panti asuhan pundi gitu kan, diakadkan. Saya serahkan niki nggih beras 1 ton yang nanti akan saya serahkan setelah Idul Fitri. Nah, karena niki waktunya mboten cukup karena satu dan lain hal gitu. Saya harus noto tempat di sholat atau macam-macam lah ngoten niku to. Nah, maka niku solusine. Jadi jangan sampai sing ajeng ngedumke ra sida ngedumke, sing masjide ya wegah nampa akhirnya malah muspro maneman ngoten nggih. Niku. Kemudian pertanyaan kedua, tanggal 21 keponakan saya melahirkan anak kedua laki-laki dan tanggal 27 akikoh 2 kambing disembelih istrinya sendiri ya. Di situ ditulis bernama Izam Khairi Azami. Tidak menerima sumbangan, mohon doanya saja. Pertanyaan, malamnya saya dan saudara rame-rame ke rumahnya dan tetap membawa sumbangan. Namun sampai di ronggah sumbangan tetap ditolak. Apakah beliau menolak rezeki dari Allah? Ngeten nggih ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas kelahiran putra kita, termasuk menikahnya anak kita, termasuk mungkin sunatnya anak kita juga gitu kan. Nah, maka ketika jenengan mau mengadakan syukuran itu enggak apa-apa. Itu dulu. Tapi enggak wajib juga. Tapi ditekankan, apalagi khususnya nikah. Nikah itu dalam rangka untuk mengumumkan kalau ini orang benar-benar nikah. Jadi mungkin melampah berdua niku mboten enten fitnah gitu. Termasuk putra nggih ngoten. Salah satu fungsinya adalah untuk diketahui halayak, nah emang ini anaknya si bapak ini dengan ibu itu, bukan anak ngapunten anak hasil zina dan seterusnya gitu. Nah, kemudian dalam Islam, kita ngomong dalam Islam nggih, tidak ada syariat sumbangan. Mboten enten. Sing enten sumbangan itu ketika enten tiang keseripahan. Artinya kalau kemudian ada yang meninggal, Nabi SAW pernah berkata kepada para sahabat, Isna'u li ali Ja'far ta'aman. Buatkan makanan buat keluarga Ja'far karena dia setelah kedatangan musibah. Jadi yang benar niku sebenarnya orang yang kena keseripahan niku jenengan kirimi makanan. Nah, yang pernah saya praktekkan, tonggo kula niku bakul sego. Pingin kula niku enten sing sedo. Terus kula sanjang kalih ten bakul sego niku. Bu niki duit 500.000. Tulung mangke masak napa sing dibetahke niku Pak niku keluargane Pak niku. Nah, ngoten niku sebenarnya sunahnya. Nah, adapun nikah kemudian sekitan terus akikoh niku mboten enten sumbangan sebenarnya. Lah kok jenengan pengen nyumbang niku nggih enggak dilarang. Artinya dalam konteks beliau ini harusnya nggih memang dia sudah nulis tapi kok tetap ngekei ya kudune ditampa mawon. Nah, gandeng ditolak nggih jenengan ampun lara ati. Ngoten nggih.
Artinya di sini nggak ada yang bisa disalahkan, dua-duanya nggak salah. Yang nggak mau sumbangan nggak salah, yang mau ngasih nggak salah. Artinya saya nggak nyalahkan. Sehingga dalam hal ini kalau kita kembali kepada syariat, sebenarnya nikah, akikoh, walimah, khitan niku mboten enten sumbangan. Sing enten niku malah biaya keseripahan. Ngoten. Jadi biaya keseripahan niku harusnya dibikinkan makanan, bukan malah bikin makanan. Nah, kan sebagian kita niku nek sedo terus gawe panganan, nah, akhirnya kesusahan, ngoten to. Terus akhirnya putrane sampai berpikir iki nek ra tak gaweke engko bapakku ora tenang matine. Nah, akhirnya ra didit direwangi piye carane nek ngutang tesih rada anu enten sing enten berita niku nganti nyolong motor segala macam. Ngoten nggih. Maka bentuk bakti anak kepada orang tua yang meninggal enggak selalu harus bentuknya bikin makanan ya. Mendoakan juga enggak apa-apa, sesuai dengan kemampuan. Kemudian pertanyaan berikutnya, apa arti nama anak di atas? Mungkin apa nih? Artinya Izam saya enggak tahu. Azam saya tahu. Azam itu keinginan hati. Izam khairi azami. Oh, khairi azami ini tekad yang baik. Nah, izamnya ini saya nggak tahu. Izam, nggak tahu saya. Mungkin ini maksudnya saya ngapik. Ya jelas jenengan kalau mau menamakan putra, nama itu adalah doa. Okay? Pastikan jangan menggunakan nama-nama yang tidak baik itu dulu. Sehingga lawan katanya adalah nama yang baik. Nama yang tidak baik niku napa? Nah, dulu niku enten piyai niku namine Narin. Nah, niku enggak baik. Karena niku diambil dari kata neraka gitu kan. Wong iki dikasroh dadi Narin gitu kan. Itu enggak baik. Terus mengke enten mulih piyai namine Parji ya. Enten to? Nate mireng to? Parji. Parji niku artinya kemaluan, niku mboten sae. Terus enten mulih piyai namine Ari Dolimin, nah niku mboten sae. Dolim gitu kan. Karena nama itu doa. Nanti akhirnya jadinya seperti doa itu. Makanya jenengan kalau mau menamai harus yang baik. Nah, nama yang baik, yang terbaik itu kalau dinisbatkan kepada Allah. Misal Abdurrahman, nah itu terbaik. Kemudian Abdullah itu baik. Kalau laki-laki niku Abdul, kalau perempuan niku Amatun. Nah, Amatullah berarti niku masih baik. Atau kemudian nama para nabi. Nah, nama para nabi nggih, yang paling utama nggih Nabi Muhammad. Terus Ibrahim, nabi-nabi ulul azmi niku. Nah, kemudian setelahnya adalah nama para sahabat. Nah, tinggal jenengan mau ngambil yang mana, Abu Bakar, Umar, Utsman. Nah, itu yang paling baik 4 niku. Kalau perempuan, maka nggih istrinya para nabi, Aisyah. Kemudian putrinya Fatimah. Nah, atau kemudian nama wanita yang dipuji di dalam Al-Quran, Maryam. Kemudian biasa orang kasih nama niku Masitoh nih, jadi Masitoh niku bukan nama, Masitoh niku gawean. Masitoh niku artinya tukang sisir gitu. Jadi Masitoh niku sing nyisiri rambute putrane Fir'aun. Nah, yang nanti akhirnya waktu nyisiri niku beliau menyebut nama Allah, entah bismillah atau innalillah pas sisirnya jatuh niku. Terus putrine Fir'aun niku tersinggung. Lho, kowe nyebut jenenge sapa kuwi? Pakku kah ngono. Ora lah, nyebut jenenge Gusti Allah sing ngene Tuhanku. Lapor ten bapake. Akhire Pak Fir'aun niku akhire gadah patung sapi sangka tembaga niku terus dicairke dadi banyu, dadi napa niku? Encer. Terus niku masih toh kalih putra-putrane kayak nyemplung situ. Nyemplung. Nah, nyemplunglah dari yang paling gede, plung sampai terakhirnya masih toh kali putrane yang masih digendong. Pun jane pun ajeng wegah. Nah, putrane niku akhirnya ngomong, "Lanjutkan, Bu." Nah, nyemplung, plung. Nah, itu ditulis dalam hadis bahwasanya bayi yang ngomong di dunia ini yang pertama Isa Al-Masih, kemudian bayinya masih toh niku sama bayi dalam kisah Juraij. Nah, 3 bayi niku. Ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian pertanyaan berikutnya, bolehkah dan sahkah kambing akikah disembelih seorang perempuan? Boleh nggih. Jadi kurban disembelih perempuan itu boleh. Sah, enggak apa-apa. Cuman nih, misalnya iki kurban ten masjid, piyai jalan sak pirang-pirang, ngopi karo ngrokok, terus jenengan misal Bu Tanti, wah kowe sing beleh. Nah, perempuan jadi tontonan laki-laki niku mboten sae, nggih.
Sehingga ten mriku niku mboten nangsale ten mriku, bukan soal sahnya menyembelih sah. Tapi terus dirubungi ditonton gitu. Napa melih ibu-ibu sing nyekeli sapi nganti sing ngeplekke sapi ngoten niku. Ah niku wah mboten sae niku nggih. Ampun dilampahi. Napa melih mungkin pas ngeplekke enten aurate sing kebuka lah macam-macam lah. Sing lanang mengguyu-guyu seneng. Nah niku udah kualik donyane nggih. Pokoknya selama ada laki-laki niku sing jenengan kengken laki-laki. Tapi kalau adanya sah. Nah yang berikutnya apa yang dimaksud makholah? Ini jenengan mireng yang di makholah ini. Kalimatnya pripun? Tahu-tahu itu artinya gitu Ustaz. Saya penasaran. Makholah, mboten mudeng lho. Nek makolah ngangge kof artine gorengan. Ngangge kof. Iku lho sing Mama Gufron niku lho. Inna makoli niku lho. Nah niku artine gorengan, utawa gorengan dhek iki. Mama Gufron sing ngomongnya 3 tahun edan terus dadi kiai ini. Nomor sekawan. Jam 7 pagi saya ke Cemani beli putri salju. Mboten poso jenengan. Putri salju atau pembersih kamar mandi. Oh mereknya niku putri salju. Oh, pelastane panganan. Enten to panganan putri salju to? Oh, enten to tenan to. Aku ora salah kok. Ngopeh poso ketok awang-awangan panganan mboten. Emang enten. Saya mampir rumah adik dan keponakan. Orang mampir rumahku ini. Baru sholat duha. Ternyata dugaan saya meleset. Meleset. Keponakan saya tadi sholat subuh ternyata. Pertanyaannya, sahkah sholat subuh di atas jam 7 pagi? Jadi ketika jenengan sare, benar-benar sare tidak menyengaja mulur ke waktu nggih. Misal bar sahur kuareken senderan ngeten merem itu, garwane ya ora gugah tangi-tangi jam 7. Begitu bangun mang salat subuh mboten ana apa. Tapi nek misal nggih jenengan ireng pengaosan, ngomongi usate kae kok junub terus krungu adzan subuh iso entuk poso lanjut rapopo. Nah, jenengan ngapunten pas dalu bar eker-ekeran kalih garwane, nah terus junub terus adzan subuh niku randang adus. Mergone terpikir nek posone sah, nggih sah posone. Terus jenengan bablas nganti jam 7. Jek rong subuhan, jek rong adus. Tekoki garwane, kok klambimu rong ganti, Bu? Oh, aku rong adus. Lah subuhan urung. Penting kan posone sah. Nah, nek niku menyengaja keluar salat subuh, maka salat subuh sudah enggak boleh dilakukan. Ngoten nggih, karena inna sholata kanat alal mukminina kitabun mauquta. Salat niku kanggene piyai beriman niku pun enten waktu-waktunya. Jadi enggak boleh diorak-arik, diacak-acak. Jadi nek yang ngaja niku mboten angsal. Tapi nek keturon atau nopo niku yang ada udurnya, nah maka monggo enggak apa-apa. Kemudian berikutnya, ibunya membiarkan, katanya kasihan pulang kerja terlalu malam dan paling seminggu cuma 2 kali. Yang penting masih sholat. Ini kalimat jelek nih. Jadi mungkin saya pernah cerita, nggak tahu di sini atau di masjid mana saya lupa. Ini kan bapak ini kalau pas nembe ajeng buka pengawasan itu, ya ini nyedaki kula. Mas, pokoknya aku kudu ngomong karo kowe, harus sampean. Lah, pripun to? Keluargaku berantakan. Oh, kok ngerimen to dia? Pokoknya kapan jenengan di waktu aku kudu ketemu sampean. Oh nggih. Nah, penggalih kula Senin niku kula mlebet. Nek mlebet niku berarti enjing niku mboten enten pengaosan. Kula semayani Senin bar subuh. Ternyata Senin nika tanggal merah. Kula lha pengaosan ten teras Welali mriku. Jadi kula ten mriku, piyane goleki kula ngenteni kula. Kula sing kesupen. Nah, Selasa niku mboten tanggal merah. Kula ten masjid panggih hareup kiai niku dicegat, ditutke. Terus pun sakniki kula kudu ngobrol. Lah monggo ajeng ten omah kula napa ten omah jenengan. Tapi nek penting banget mending ten omah jenengan. Soalnya nek ten omah kula iki cah cilik-cilik ora mboten fokus. Nggih omah kula tenggo. Ya ini nitih niku motor kula mlampah. Caket liya sih. Nah, terus sampai mriku ngobrol-ngobrol beliau ini mengeluarkan semua ceritanya, kula memberikan masukan. Terus saya bilang, Pak, ini masukan saya mungkin nggak bisa menyelesaikan semua masalah jenengan, mungkin sedikit mengurangi gitu kan. Tapi saya punya pertanyaan, Pak. Nah,
pertanyaan ini mungkin lebih penting timbang masukan saya. Napa niku Mas? Niki jenengan ten dalem niki terose enten garwa, enten putra kalih, setri, putu kalih, setri. Nah, niki sing kita kula tingali kok namung garwa jenengan. Putra kalih putune ten pundi? Ya tesih tilem Mas. Lho, Pak niki pun jamin ten pun siang kok tesih tilem. Lah mesake kok ndek dalu kerja ngenten-ngenten. Kan meh padha kalimat itu. Nah, kula sanjang, Pak. Kita itu manusia memang tercipta di dunia niki mesti enten masalah. Dan masalah kita beda-beda. Ada yang banyak, ada yang sedikit, ada yang besar, ada yang kecil, ada yang kompleks, ada yang enggak. Nah, Allah sudah mengatakan wasta'inu bisabri wa shalah, njaluk tulung marang Gusti Allah nganggo sabar karo salat. Jenengan pun sabar, ning kok niki ra salat ngeten niki. Terus pripun? Jenengan ngersake masalah lunga ning jenengan keluargane malah mboten salat ngeten niki atau dereng salat pun siang. Ya niki sing penting niki Pak malah. Insyaallah nek salate pun rutin, pun ajeg, pun on time, insyaallah Pak, masalah niku ora usah dikon lunga-lunga dhewe. Misal contoh, enten piyai niku sregep salat Bu. Ning lalenan. Kunci niku kadang ya cementel ning motor. Tapi ora tahu motore ilang. Engger dibaleni motore ya jek enek sak kuncine. Padahal niku garek ngunggah kewe garek diunggahi dikontak mlaku. Tapi enten piyai niku kuncine wis digawa, motore wis dirante, ilang terus itu kan. Orang hidup niku ngoten, makanya Nabi itu pernah mengatakan ihfadillah yahfaduka. Gusti Allah niku enten aturan, enten tatanan jenengan kantun derek, kantun melu, mengke Gusti Allah sing nonton jenengan. Ihfadillah yahfaduka. Jogonen melu wa, kowe engko tak jaga lho piye. Artinya nek jenengan beriman kalih niku ingkang kula sanjange niku wow, insyaallah gesang niku mboten awon, santai, wong urip niku santai. Tapi nek ngapunten, enek iki ditabrak kono, kene tabrak kono. Entene wong mumet wae bendino. Ruwet wae ndelok tanggane tuku iki bingung. Ndelok tanggane bar ngene bingung, kono bingung. Pokoke kabeh marai ora tenang uripe. Nah, maka ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kita kembalikan kepada diri kita masing-masing nggih. Kita harus introspeksi lagi, jangan sampai seperti ini. Mendingan Bu, jenengan rame kalih putrane jenengan. Sakniki ten donya gara-gara mbugah kon salat. Tinimbang mengke putrane jenengan dijak rame kalih malaikat ten neraka niku. Ngoten, termasuk nggih wong tuane barang nek ngejarke ya mengke malah dirameni kalih malaikat ten mriku. Nggih. Kemudian dan sebagainya harus bagaimana? Ya orang tua harus membangunkan. Tetapi tetap sholat subuh. Nek tetap sholat subuh ya iya tetap. Atau ya sudah ya tetap sholat. Terima kasih. Matur nuwun sami-sami. Ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pun nyelongi setengah jam. Kita lanjutkan materi kita ya, pada sore hari ini yaitu Ramadan, bulan untuk memperbanyak doa. Untuk memperbanyak doa. Nek ten At-Taubah wingi kula materi napa to Bu Tanti? Lali ya. Ten At-Taubah wingi jenengan mboten tahu. Oh mboten. Ya pun mugi-mugi mboten tumpukan. Nggih. Dados ten Quran niku ayat 183-nya memerintahkan jenengan puasa. Kutiba alaikumusiyam niku to. 183 84T niku menyebutkan tentang orang-orang yang tidak kuat puasa, yaitu tadi orang yang safar atau orang yang sakit boleh mengganti di hari lain atau bayar fidyah. 184-nya menyebutkan tentang Ramadan itu bulan diturunkannya Al-Qur'an. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudal linnasi wa bayyinatin minal huda dan seterusnya. Nah, 183, 4, 5, 6. Nah, niki banyak yang boten dikaitke dengan atasnya. Jadi dianggap seolah-olah ayat yang terpisah, padahal niki nek ngapunten nek saya lebih melihat pada niki masih ada korelasinya di atasnya, yaitu perintah untuk berdoa. Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. He Muhammad, nek hambaku takok, aku ning endi jawaban cedhak. Uji budak watad da'i dada'ani, aku mengabulkan doa buat mereka yang berdoa, falyastajibuli wal yu'minu bi. Gendang penuhi perintahku, imano marang aku, la'alakum yarsudun, ben kowe kabeh entuk hidayah kebenaran. Nah, ini ayat yang saya pahami masih berkorelasi dengan Ramadan.
Sehingga pas Ramadan niku panjenengan ibu-ibu yang dirahmati Allah niku ken kathah-kathah ndonga. Niki didukung kalih hadis dari riwayat Al-Bazzar disebutkan bahwasanya Nabi SAW bersabda inna lillahi fi kulli yaumin itqa minan nar. Sak bendinten niku Gusti Allah niku membebaskan manusia dari api neraka fi sahri Ramadan, di bulan Ramadan. Dados enten penceramah niku yang mengutip hadis dhaif atau hadis palsu bahwasanya Ramadan itu dibagi 3. Awalnya adalah rahmat, tengahnya adalah maghfirah, akhirnya adalah itqum minan nar ngoten to. Nah, ten mriki hadis niki disebutkan bahwasanya niku mboten di akhir tok, tapi setiap hari. Fi kulli yaumin itqa minan nar fi syahri Ramadan. Setiap hari orang itu akan dibebaskan dari api neraka pada bulan Ramadan. Nah, tutuke hadis niku wa inna likulli muslimin da'watan yad'u biha falyastajibu lahu. Dan bagi setiap orang yang Islam itu kalau berdoa yang dia panjatkan maka akan dikabulkan. Berarti niku sepanjang hari 24 jam pas wulan Ramadan niki mboten kedadosan ten wulan sanese. Niki menunjukkan bahwasanya jenengan dalam kondisi apapun di bulan Ramadan jenengan saged ndonga, kalih goreng tempe ndonga, kalih nyapu ndonga. Nek karo ning toilet ndonga piye Mas? Nggih mboten angsal. Atau artinya jenengan harus ngertos adab-adabnya nek ten toilet nggih ampun ngoten. Nah, niku hadis yang pertama. Hadis berikutnya disebutkan dalam riwayat Imam Bukhari Muslim tentang sahur. Disebutkan bahwasanya tasaharu fa inna fis sahuri barokah. Do sahura mergo ning ayah ning nggon sahur panganane niku enten keberkahan. Nah niki nek sebagian ulama atau ustaz niku menjelaskan niku soal makanane. Sing berkah niku makanane. Nah Imam An-Nawawi menyebutkan bahwa bentuk keberkahan makan sahur diantaranya karena waktunya. Jadi nggak cuma makanane, waktunya juga. Kenapa? Karena waktu itu adalah waktu orang bangun, zikir, doa pada waktu mulia. Kenapa mulia? Karena diturunkannya rahmat serta diterimanya doa dan istighfar. Nah dalilnya nopo disebutkan di dalam Quran surat Al-Imran tentang sifat ahli surga. Al-Imran ayat 17 tentang sifat ahli surga yang mana niki mengke bisa diterapkan di Ramadan sifat ahli surga. Nek disebutke sifat ahli surga sak niki niku berarti piyai ini kan tesenten donya lho. Ning mengke dados penghuni surga. Artinya jenengan nek ngersake mengke dados penghuni surga mang bersifatnya teniki. Nah, itu dilatih di puasa niki. Yang pertama napa? As-sabirin, yaitu orang-orang yang sabar. Poso kan sabar toh, sabar ngentosi buka, mboten dahar, mboten ngunjuk, lan sak piturute pembatale mboten dilanggar. Kemudian wasodikin, jujur. Pas poso nggak boleh hapus-hapus, nggak boleh mencurangi timbangan, nggak boleh korupsi. Tapi yang kita tonton di TV, malah wong do dinggoni klambi KPK pas wulan poso, korupsine akeh gede malah 193 triliun gitu kan. Pertama macam-macam. Pertama enten Mas Antam niku nggih enten. Nggih Mas Antam, berarti enten Mas Antam. Antam niku lho. Nah niku enten emas sing boten king Antam tapi di stempel Antam 190 ton. Beredar di masyarakat. Nah ini korupsinya ngeri kok, boten sak miliar, 2 miliar, triliunan. Luar biasa mengerikan. Ngomong randi wedi ya. Makanya enten piyai niku ngendikan ngeten. Dosen guru besar kula kesupen namine sinten. Kenapa Singapura niku bisa maju? Karena Singapura sebagai negara yang isinya Cina itu dikelilingi oleh orang-orang Melayu. Makanya dia memaksa dirinya untuk maju. Kenapa Israel itu bisa maju? Karena Israel itu negara kecil dikelilingi orang-orang Arab. Maka dia harus lebih hebat daripada orang-orang Arab. Terus negara pun dimiliki. Ada beberapa negara dia sebut. Tapi kita gitu kan, justru kita selalu berkutat dengan masalah korupsi karena nggak ada yang kita takuti. Negara kiwa tengene cilik-cilik, nggak ada yang sampai sama Gusti Allah nggak takut gitu kan. Makanya terus korupsinya nggih ngeri-ngeri niku gitu kan. Maka nggih dimulai dari sini ya panjenengan tanamkan
jiwa atau hati yang punya rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala dilatih di pas Ramadan niki dengan berbuat atau berkata yang jujur. Kemudian walqa nitina, orang-orang yang tunduk manut dalam perintah, yang poso-poso, nggih wae buka nggih buka, yang tarweh, yang maca Quran. Kemudian wal munfikina, orang-orang yang berinfak bulan Ramadan nggih, ada kesempatan ngasih buka puasa monggo, atau mungkin kota infak lewat lebokke, dan jenengan ampun ngimpi mengke bakalan lo dadi wong lomo nek wis sugih ketika pas randuwe jenengan boten jenengan latih. Saya selalu ngulang-ulang ketika jenengan posisi randuwe niku ngetokke di 3.000 abote ra karo-karuan, mengke nek sugih 2.000 ya tetep abot gitu kan. Makanya mang latih mumpung sakniki soal jenengan sakniki sugih mboten nggih kembali ke masing-masing jenengan nggih. Nah, kemudian wal mustaghfirina bil ashar niki pembahasan kita. Mereka seneng kalau waktu sahur niku istighfar. Ini menunjukkan waktu sahur niku waktu utama untuk memanjatkan doa wabil khusus istighfar. Tapi kita disuguhkan apa? Sahur niku kalau bahasa marketing itu namanya prime time, waktu utama. Sehingga TV niku rame iklan. Rame iklan akhirnya TV ben tambah rame kudu gawe acara sing ditonton wong akeh. Nah, akhirnya muncullah acara sing aneh-aneh niku, sing dagelan, sing macam-macam termasuk jogetan, termasuk sahur-sahur. Nah, harusnya niki nggih masukan mawon nggih kula kalih jenengan. Niku nek sahur niku padahal sahur mboten usah nguripke TV. Ten niku jenengan gelar sejadah istighfar sing kathah. Napa ndongake keluarga, putra lan sak piturute utawa ngaji. Kenapa niku waktu yang utama? Seutama apa disebutkan dalam hadis Bukhari dan Muslim, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kullalailah. Gusti Allah tabaraka wa taala niku bengi niku mandap ten pundi ila sama'i dunya, ten langit dunya hina yabqa sulusul lail, ketika malam itu tinggal setengah yang terakhir. Kemudian Allah berfirman, man yad'uni fastajibu lahu, sapa sing gelem donga tak kabulno, wa may yas'alni fa'utiyahu, sapa sing njaluk tak kei, wa may yastaghfiruni fa'aghfiru lahu, sapa sing njaluk ngapura tak ngapura. Sehingga niku waktu utama. Sampai Ibnu Katsir niku dalam menafsirkan ayat 17 Quran surat Al Imran wau, beliau mengatakan dalla ala fadilatil istighfar waqtal ashar. Ayat itu menjadi dalil utamanya banyak istighfar di waktu sahur. Pramila jenengan nek misal ten ngomah niku mboten khusuk ngeling istighfar, nggih ning masjid karo ngenteni adzan subuh. Kan imsak kan kantun 10-15 menit toh. Nah niku mangten masjid pun golek panggonan sing paling enak, nek cara ngapunten gegere kesel nggih golek sing iso disenderi nggih. Ten mriku mang istighfar sing kathah. Nggih, karena semua kita niku nyedaki pati. Kulo nafsin dhaikatul maut. Pun mboten enten sing ngertos jadwale. Pramila mang istighfar sing kathah mumpung kepanggih kalih Ramadan. Ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, niku waktu sahur. Jadi hadis yang di depan tadi sepanjang hari, hadis yang kedua waktu sahur. Nah, hadis yang ketiga Nabi mengatakan salah satu la turaddu da'watuhum, ada 3 golongan orang yang doanya enggak ditolak. Yang pertama as-shaimu hatta yuftir, orang yang puasa sampai buka. Berarti niki nek kembali ke fikih puasa niku dimulai sejak terbitnya fajar sampai tenggelamnya matahari. Maka hadis niki memaknai atau maknanya adalah orang yang berpuasa, yaitu sejak mulai puasa sampai nanti buka niku dalam keadaan napa? Dalam keadaan istimewa kalau dia berdoa tidak ditolak. Makanya yang dalam kondisi luwe ngeleh mergo poso niku mang donga. Nah yang di depan wau yang orang yang napa? Di bulan Ramadan itu doanya akan dijawab, itu orangnya walaupun nggak berpuasa nggak apa-apa. Maksudnya orang nggak puasa itu ngeten, orang yang berhalangan nggak puasa. Misal wanita yang haid nifas, itu kan jadi poso nih kan. Dan yang haid kali nifas nggak boleh puasa. Nah niku donga mboten napa. Tapi yang niki, yang hadis nomor 3 niki spesial buat orang puasa. Jadi nek wong ra poso wae donga dikabul, napa meneh wong poso kan ngoten. Kemudian yang ketiga ada sebuah hadis lagi,
salah satu la turadu da'watuhumul imamul adil was-shaimu hina yuftir. Bahwasanya ada 3 golongan yang doanya tidak tertolak. Yang di sini kok yang tadi adalah orang puasa sampai buka hatta yuftir, nek niki hina yuftir. Orang yang orang yang puasa ketika dia berbuka. Ketika dia berbuka itu ngeten. Jadi kalau yang di depan tadi waktu sahur niku waktu yang utama untuk berdoa. Nek niki waktu buka. Tegesin jenengan nek pas buka niku lho. Ajeng buka atau pas buka niku selain jenengan ngunjuk niku mang ndongake putrane, garwane. Nah niku waktu yang utama juga. Pramila nek kita lihat pemandangan ten Saudi Arabia menika, jenengan ningali ten TV sok mbok pilih enten. Nah niku nek pas ajeng buka niku kan orang-orang itu sudah berkumpul kayak gini terus tengahnya enten plastik dawa ngoten enten panganane omben-ombene ngoten to. Nah mengke 5 menit sebelum adzan niku atau 10 menit sebelum adzan niku ada sebagian orang itu berdiri. Niku menengadahkan tangan ke langit dan ndonga kali nangis-nangis. Ya enggak semua. Sebagian duduk, sebagian berdiri, sebagian yang ngobrol ya enten. Cuman yang menarik niku nek kula ningali sing ngadeg niku lho. Niku ndonga karo nangis-nangis. Dan ndonga apa Mas? Mboten mudeng lho. Tapi yang jelas niku dia merasa ada kondisi yang mana dia itu punya sesuatu yang harus diminta kepada Tuhannya dan dia yakin yang bisa mengabulkan ya cuma Tuhannya sampai nangis gitu. Dan dia enggak peduli karo wong sak pirang-pirang yo tengene gitu. Nah, niku yang enggak terbiasa di kita. Di kita niku nek ajeng buka niku terus ning dalan. Terus engko pas wayah buka ya ngobrol gitu kan. Pas buka ya ngomongke panganan gitu kan. Nah, itu perlu kita latih gitu kan. Nah, kadang saya adzan cek ning pundi Nata Suman Gatot Subroto niku nganti macet ngoten niku. Ah nggih golek panganan ten mriku. Nggih, dadi cobi dilatih. Artine tur buka niku nggih mboten kedah pripun-pripun kok. Toya niku pun saged nggih buka, kurma nggih pun saged nggih buka. Dadi enggak harus wah kudu cuma pak sego gorengan, ndok tahu tempe wah. Wong kados wong pripun ngoten mboten. Ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, akhirnya sepanjang hari niku waktu yang baik buat berdoa, baik orangnya puasa atau enggak. Pas sahur niku baik buat berdoa, terus pas poso niku nggih baik buat berdoa. Pas meh buka atau pas buka niku nggih baik buat berdoa. Ning kadang niku kita lupa pramila Saudi Arabia niku nek napa nek tarawih Ramadan niku ten mriku niku imame niku napa macake kunut. Nah, kunut niku dalam fikih niku enten kalih. Yang pertama kunut nazilah. Kunut nazilah itu dibacakan ketika kaum muslimin sedang kena musibah kados bangsa Palestina atau mungkin bangsa-bangsa yang lain, orang Islam yang lain yang dianiaya oleh musuh-musuh Islam. Nah, itu dibacakan kunut. Inti kunut nazilah niku minta keselamatan buat orang beriman dan minta kebinasaan buat orang kafir. Intinya niku. Nah, itu dibaca sehari 5 kali pas sholat wajib. Selama berapa lama? Biasanya Nabi SAW niku rata-rata niku sebulan. Enten musibah ngoten niku rata-rata niku sebulan. Nah, kunut niku carane pripun? Carane niku rakaat terakhir pas napa niku rukuk terus itidal sama Allah liman hamidah. Bar itidal niku mboten langsung sujud. Nah niku ndonga riyin. Ndonga yang diucapkan nek konteks kunut nazilah nggih berarti ndonga minta keselamatan kaum muslimin dan minta kebinasaan musuh-musuh Islam. Nah, kunut yang kedua niku namine kunut witir. Kunut witir niku terjadi atau diucapkan pada waktu witir. Witir niku adalah sholat penutup malam. Nah, sholat pembukanya itu namanya sholat fajar, sholat penutupnya namanya sholat witir. Sholat witir niku ganjil 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, monggo. Mau yang mana silakan. Nah, pada rakaat terakhirnya niku barukuk itidal, bar itidal niku mboten langsung sujud tapi donga kunut. Nah, Al Hasan putranya Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an niku diajari kali Nabi SAW bacaan kunut witir. Nah, pripun bacaane? Allahumma hdini fiman hadait wa afini fiman afait wa tawallani fiman tawallait wa barik li fima a'tait wa qini bi rahmatika sarra ma qadait niku nek dhewean. Nek ngimami rame-rame
Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawalait dan seterusnya. Nah, sebagian kaum muslimin di Indonesia niku mungkin ngapunten pas witir mungkin kesupen atau mungkin dereng witir. Nah, menganggap bacaan witir niku, bacaan kunut niku harus dipindah ke subuh. Akhirnya jadilah kunut subuh. Nah, kunut subuh niku dilakukan. Nah, mereka sebagian berpendapat niku wajib, sehingga nek lali kudu sujud sahwi. Nah, padahal sebenarnya niku mboten wajib, bahkan hadis tentang kunut subuh niku pun juga dhaif. Nah, sehingga ketika panjenengan mboten nglampahi kunut subuh niku harusnya nggih kunut witir. Tapi jenengan mboten kunut subuh nggih mboten kunut witir gitu kan. Nah, nek ten Saudi niku karena memanfaatkan momen bulan Ramadan dan kaum muslimin niku nglempak ten mriku sak pirang-pirang, Pak Imam niku mewakili kunut witir dan dongane mboten namung Allahumma dina fiman hadait niku tok, tapi ndongake kaum muslimin semuanya yang hidup dan yang sudah meninggal, orang tua kaum muslimin, putra-putranya kaum muslimin, negeri-negeri kaum muslimin, pemimpin kaum muslimin, orang-orang para imam kaum muslimin, kemudian mendoakan bangsa Palestina, mendoakan minta surga dan jauhkan dari api neraka dan seterusnya niku didongake kabeh. Nah, harapane jamaah yang tadi itu loh, pas poso kesupen donga, pas sahur kesupen donga, pas buka kesupen donga, harapane diwakili ten mriku niku. Nah, dados kantun ngaminke. Katen to Bu Titik to jenengan pas ten mriku to. Nah, niku jenengan nek ngraoske niku, mbok jenengan ra paham niku wacanane napa karena imam niku bisa memainkan intonasi doanya ketika minta dari api neraka dhek niku suarane dhuwur ngoten, atau ketika minta surga niku rada lembut ngoten. Niku kadang niku kita terbawa, ngerti-ngerti brebes mili, ngoten. Nah, ning Indonesia niku jarang. Nah, sekali niku kula prakteke kula diprotes. Saking enten sing protes niku dereng dangu. Kula enten jadwal niki dina Kamis, Rebo iki. Rebo niku kula pun di WA. Sakderenge Rebo niku di WA. Lek kunut aja dawa-dawa, nggih. Terus diganti. Nah, rasah kunut wae. Nggih, kula pun nggih gitu kan. Terus tambahi meneh. Tat salate aja dawa-dawa. Nah, niki kula mulai tekok niki. Sik maksudnya salate aja dawa-dawa ki apa Mas? Bacaane no. Sik Mas, elingku lho Mas. Aku ki apalan Quran iki kok mburi lho ora kok ngarep. Dadi nek Al-Baqarah aku ora hafal ya aku. Terus dhek ngaku nek kula enten laporan king jamaah wis. Ngene lho Mas. Iki nek kita ngomongke manajemen sumber daya manusia, jenengan nek mau mengevaluasi satu orang, jangan berdasarkan penilaian satu orang. Niku enggak adil. Kalau jenengan mau menilai satu orang, dalam hal ini ngapunten nggih ustate, niku jenengan gawe kuesioner, dibageke ning jamaah. Nek emang nilainya elek ora usah mbok kongkon meneh. Nah kan aneh wong nilai saya jelek kok ngopo dikongkon meneh. Dhek lho sing ngongkon sanes kula. Nah, kula pun sanjang ngoten. Terus dhek golek kalimat liya. Sama ini ada jamaah yang protes. Ngomongnya nek ketemu ayat sajadah, ayat tilawah, ayat sajadah jenengan sujud tilawah. Wah niku ten niku kula tersinggung. Mas, niki sunah Nabi Mas. Nek ketemu ayat niku kita harus sujud. Kok jamaah jenengan radong niku PR jenengan nggo nyadarke, nggo ngandani, nggo didik jamaah. Bukan jenengan malah napa nyeneni ustate. Ngeten mawon Mas, ngapunten. Kula tak mundur mawon saking masjid jenengan. Terus kula sanjang, ngapunten lho Mas, iki ora pamer ora apa. Iki wulan iki aku ngisi Ramadan iki ping 99 Mas. Niku loro niku tengene jenengan. Sing ngomongane akeh iki ya mung nggone jenengan tok. Berarti jane sing masalah yo sing lapor ten jenengan niku. Kudune jenengane lho, beloni ustate ora beloni wong situk kuwi gitu. Kula curiga sing ngomong niki mungkin entah lurah entah napa kan ya. Makanya ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ampun mang tiru ngoten niku nggih. Terus ketika ada pengajar yang mengajarkan sesuatu yang baik dan memang itu diambil dari Quran dan Sunnah, kok memang di masjid jenengan niku belum ada, berarti pengajar itu sedang melakukan namanya ihya'us sunnah, menghidupkan lagi sunnah yang sudah mati. Dan itu sebuah kebaikan di akhir zaman yang luar biasa. Jangan jenengan bales dengan sikap-sikap seperti itu.
Karena kalau kemudian seorang pengajar yang ngapunten nggih, yang dia sudah berusaha untuk mengikhlaskan perjalanan hidupnya untuk mendatangi jenengan mengajarkan niku, terus akhirnya mutung niku mungkin sing rugi jenengan, saestu. Terus akhirnya mungkin sing teko sing jenengan senengi, sing ngene sing ngono, sing iki wae sing gayeng sing rame sing ngene. Mboten enten ilmune akhirnya. Ngoten. Pramila yang namanya beragama niku ittaqullah mastata'tum, belajar nek sanggup dilampahi, nek mboten nggih didongani. Mengke harapannya dengan donga niku pelan tapi pasti saged nglampahi. Ngoten Ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kantun 5 menit kita tutup 10 menit nggih. Kita tutup dengan doa nggih. Nah niki kula wakili njenengan aminkan. Nggih. Wong kula wingi pas ngimami ten atau bae kula jek rada trauma kok enek sing amin wis. Dadi ya kula mboten kunut kula. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa adimi sultanik. Rabbana lakal hamdu anta nurus samawati wal ardi wa man fina wa lakal hamdu la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum waqsilhum bil ma'i wasalji wal barad. Allahumma taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa takhassu'ana wa tadarru'ana la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal 'afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan maqbulan. Ya arhamar rahimin, irhamna faghfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma a'lanna wa ma asrarna wa ma anta a'lamu bihi minna. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'alna muqimina as-salah wa min dhurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma ij'al hadzal baladan aminan mutma'innan warzuq ahlahu minas samarati waslubna wa banina an na'budal asnam. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina. Allahumma aslih awladana wa aslih azwajana wa aslih asdiqa'ana wa aslih ikhwanana wa akhwatana wa ummahatana wa aba'ana wa asatidana ya arhamar rahimin irhamna. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma inna nas'aluka al-jannah wa na'udzu bika minan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka al-jannah wa ma qarraba ilaiha min qawli wa amal. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghits. Aslih lana sa'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma kfina bihalalika an haramik wa aghnina bifadlika amman siwak ya ghaniyyu ya hamid. Allahumma asfi mardana waqdi duyunana ya khairar razikin. Allahumma aksir amwalana wa aksir auladana
وبارك لنا فيما أعطيتنا يا ذا الجلال والإكرام ويا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المحيا والممات ونعوذ بك من فتنة القبر وعذاب القبر ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال ونعوذ بك من عذاب جهنم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنا نعوذ بك من الربا ونعوذ بك من الزنا ونعوذ بك من الدين وغلبة الدين وقهر الرجال ونعوذ بك من المأثم والمغرم يا حي يا قيوم اللهم إنا نعوذ بك من الرياء ونعوذ بك من السمعة ونعوذ بك من الشرك والظلم والكفر والنفاق ونعوذ بك من سوء الأخلاق ونعوذ بك من سوء الخاتمة ونسألك يا خير الرازقين حسن الخاتمة اللهم ارزقنا حسن الخاتمة اللهم ارزقنا حسن الخاتمة وأدخلنا الجنة جنتك جنة النعيم جنة الفردوس الأعلى يا أرحم الراحمين ارحمنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الظالمين فانصرنا على القوم الفاسقين اللهم أنت الحق ووعدك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق أنت ولينا ومولانا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك أنت السميع الدعاء إنك لا تخلف الميعاد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين آخر كلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terima kasih kepada Bapak Ustadz yang telah menyampaikan Oisa pada sore hari ini, semoga bisa